Nos a sostene ayera un reunion hopi importante cu un Sociaal Cultureel Planbureau aki na Hulanda, cu a ricibi nos calorosamente. Nos a intercambia varios pensamento tocante un posibilidad pa introduci y institui e instituto aki na Aruba pa motibonan hopi evidente. Nos ta wak den comunidad cu e fruta di economia no ta yega na tur esnan den nos comunidad, empresarionan, nos hobennan, nos ciudadanonan, y con pa crea conexion aki, un instituto asina sigur lo yuda den un rol conseha gobierno pa por delinea maneho, dirigi ariba con nos bay mehora calidad di hende, confiansa di instituto di gobierno, con e situacion ta, situacion social, financiero, pobresa, con nan ta sinti, y tur esakinan ta factornan importante, manera cu a resalta den reunion ayera cu e indicadornan financiero ta un rol hopi importante den maneho di un pais, pero tambe e situacion social, economico, con hende ta sinti den un comunidad, tambe ta aspectonan hopi importante cu mester wordo envolvi den discusion na momento cu por traha maneho. Y na momento aki, gobierno no tin atencion pa esaki y pa e motibo nos proposicion pa institui un instituto asina pa garantisa nos comunidad cu nan voz ta wordo scucha y cu nan necesidad ta wordo mira y maneho por ta dirigi ariba locual cu nan tin mester. Akinan na Hulanda tambe ta un reto pa politica hulandes tambe pa nan por conecta economia na necesidad di cada ser humano, y e instituto asina sigur den su rol como conseha por hopi dirigi, asesora gobierno den esaki. Y nos ta awe tambe cu nos a reuni cu Rob Jetten, un figura politico hopi prominente aki na Hulanda, hopi entusiasma cu e idea aki di fraccion di AVP, a ricibi nos awe na Tweede Kamer pa nos por discuti e proposicion aki y tambe ta indica cu ta hopi importante pa tin e indicadornan aki den bista na momento cu bay delinea maneho. Y pa nos ta sumamente contento, ami un honor pa por acompaña e partido cu tin un trayectoria largo di amistad cu hopi partidonan prominente, manera D66, manera CDA, manera demas partidonan aki na Hulanda. Impresionante con e portanan ta habri y con calor nos ta uh, ricibi aki na Hulanda, te den Tweede Kamer, desde Vredespaleis, te na Tweede Kamer, te den e torentje Seca Rutte, ta impresionante con e portanan ta habri pa nos por trece e proposicion aki cu ta asina necesario pa Aruba y cu e bienestar di cada arubiano. Nos ta trece aki na Hulanda pa nan por scucha con nos ta desea pa nan voz, esnan cu na momentonan aki ta sinti cu nan no forma parti di e desaroyo y prosperidad di pais pa motibo cu e situacion no ta duna, ta dificil financieramente, economicamente, esnan cu ta biba den pobresa, bou di e margen di pobresa, cu ta biba den situacion margina, cu bay tin un instituto. Nos ta propone pa bin un instituto, un Sociaal Economisch Cultureel Planbureau, pa por trece den bista tur e indicadornan aki pa gobierno ta consciente di e situacionnan aki cu ta biba den nos comunidad.